¿Un mundo más allá del conocido? ¿Hay vida después de la muerte? ¿Los ángeles existen? ¿Nuestros sueños pueden contener mensajes del cielo? ¿Podemos llegar a los secretos antiguos de lo sobrenatural? ¿Los milagros de sanidad son reales? Sid Roth ha pasado más de 35 años investigando el mundo extraño de lo sobrenatural. Acompañen a Sid en esta edición de Es Sobrenatural. Hola, bienvenido a mi mundo, que es naturalmente sobrenatural. Mi invitado ha sido número 3 en las listas del gospel, pero no está aquí por eso. Está aquí porque literalmente oye canciones del cielo. Él literalmente oye no solo trompetas, sino shófares, cuernos de cabra desde el cielo. Y cuando él canta estas canciones, los milagros erupcionan. Yo protesto. Y esto es por lo que protesto. Eddie James, a los 8 años de edad, ¿escuchaste la voz audible de Dios? Yo ni siquiera sabía quién era Dios a la edad de 8 años. Es más, y no solo eso. Dios te dice que serás músico, cantante y viajarás por todo el mundo a los 8 años de edad. Tu madre lo descubre, saca una Biblia vieja y lee un pedazo de papel que nunca te enseñó. ¿Qué decía? Decía exactamente lo que el Señor me dijo cuando tenía 8 años. Lo que el Señor haría con mi vida en la música y el ministerio. El Señor le habló a ella en la iglesia a través de un profeta que vino de África. Le dijo, cuando ella estaba embarazada de mí, que sería un hijo que viajaría alrededor del mundo ministrando, predicando y alabando. Y ella sacó esa carta. Ella escribió la profecía, sacó la carta de lo que el Señor me dijo a los 8 años y era lo mismo. Y luego está listo para la preparatoria. Pero sabe que necesita ayuda extra, necesita estar inmerso en el espíritu del Dios vivo, hablando en lenguas desconocidas. Y él ora por esto, y es tocado, pero tocado, es decir, poco. ¿Qué pasó contigo? Fue un momento glorioso, Sid. El Señor me llenó con el Espíritu Santo antes de mi primer año de preparatoria. Hablaba en lenguas todo el día. Ese domingo, todo el siguiente día, por varios días. Era difícil hablar en otro idioma. El Espíritu Santo alocó mi vida. Nunca fui el mismo. Pues, te voy a decir algo. El Espíritu Santo se ha presentado en las preparatorias y en donde tú vives. Porque cuando Eddie James se presentó, porque el Espíritu Santo vive dentro de él, dime un milagro que recuerdes que pasó en la preparatoria. La preparatoria. Increíble. Bien, y una mujer llamada, la llamamos hermana Breaker, ella nos ayudó a establecer lo que se llama el coro de gospel de la preparatoria Salt Bonnet. Un coro que comencé como deseo de ser un testigo en mi escuela y cantábamos varios días a la semana y veíamos señales, maravillas y milagros. Y uno de los milagros más asombrosos que vi, estaba ayunando por unas semanas porque acepté el llamado al ministerio y mi maestra, la señora Moninger, era maestra de química. Ella iba bajando las escaleras y ella se cayó. Por 2 pisos de las escaleras, cayó de cabeza, golpeándose en los escalones. Y verás, en ese tiempo yo quería ser un seguidor de Cristo y un representante de Dios. Llevaba mi traje, tenía 14 años, llevaba traje a la escuela diario, llevaba mi gran Biblia porque trataba de ser santo, ya sabes, caminar con Dios. Y así yo, sin pensarlo, salté a donde estaba mi maestra y puse mis manos en ella, oré por ella, para que sanara y para que fuera liberada. No pensé en lo que los chicos iban a pensar y en lo que los otros maestros que vieron iban a decir. Solo sabía que el poder de Dios podía hacer milagros. Salté ahí. En el nombre de Jesús. Ella se levantó completamente sana
e íntegra. Eddie, estoy bien, estoy bien. La llevaron al doctor de todas formas para asegurarse, revisarla, nada su está espalda, roto, su ni cabeza, daño, sin problemas, ni heridas. sin raspones, sin heridas, puede ir. sin dolor. Ella vino y Gracias, testificó en química al día gracias. siguiente y dijo esto. No sé qué hay en ese qué hay joven, en ese pero joven, es real. Pero definitivamente es real. ¿Sabes qué? ¿Sabes qué hay en ese joven? El Mesías de Israel. Él es el que está en ese Sí, joven. señor. Voy a decirte algo. Él vive. Brevemente, dime sobre la canción Él vive. Me preparaba para una conferencia con Chuck Pierce en mi hotel y mientras escribía las canciones que usaría para esta conferencia, justo ahí, en el escritorio del hotel, Él vive, vino a mi espíritu. Pero oí shofares, oí trompetas, oí y no he hecho un evento aún con Chuck Pierce, así que no estoy exactamente seguro de qué se trata. No sabía que cuando llegara ahí habría tantos shofares, todas esas trompetas. Él gusta mucho de eso, con esa asombrosa expresión judía de adoración, y al comenzar a cantar esto durante la revisión del sonido, fue asombroso, porque obtuve la canción. Pero por toda la inspiración canción divina. entera. El Espíritu Santo. ¿Y qué invadió. fue? La canción entera. No tuve que descifrar el coro, no tuve que descifrar los versos, no tuve que descifrar la melodía, solo llegó de la nada y supe que era una canción que debía usar entonces. Bueno, en este momento quiero que vayas al escenario musical y quiero oírte cantar esa canción. ¿Quieres oír Él vive? Yo quiero oír eso. Y voy a decirte algo más. Voy a proclamar esto para ti. Sí. Él sí vive. Jesus is alive today. God's not dead. It's good news that Jesus is alive. Come on, put your hands together. Let's celebrate Jesus today. Hallelujah. Oh, yeah. The Lamb that was slain, He's alive. Forever He shall reign. He's alive. They crucified Him at Calvary, but He rose in victory. He's alive. He's alive. He's alive. With all power in His hand, He's alive. He's alive. He's alive. Oh, with all power in His hand. The Lamb that was slain, He's alive. And forever He shall reign. He's alive. They crucified Him at Calvary, but He rose in victory. He's alive. He's alive. He is alive. With all power in His head, Jesus is alive. He's alive. He is alive. Oh, with all power in the Lamb that was slain, He's alive. This is good news. Forever He shall reign. He's alive. Oh, they crucified Him at Calvary, but He rose in victory. Oh, He's alive. He's alive. He's alive. Oh, with all power in Jesus is alive today. He is alive. He is alive. Oh, with all power in His head. He is alive. Come on. Ya volvemos a Es Sobrenatural. Estamos de regreso a su programa Es Sobrenatural. Y Eddie James tiene su coro juvenil sobrenatural en una escuela pública. Los milagros brotaron, no saben qué hacer con él. Dime un milagro de sanidad que recuerdes.
Sí, este es increíble. La patrocinadora de mi club, la señora Breaker, que es una mujer asombrosa de Dios, ella está con el Señor ahora, y mi mejor amiga, la Beth, orábamos con el coro de gospel en su salón, Chicos, y les había un expliqué que joven en tengo nuestro cáncer. medio que No sé los si voy a doctores vivir dijeron hasta que el tenía año cáncer, siguiente. y él apenas supuestas Esto no está noticias bien. quedó turbado y consternado. bien, debemos orar Oramos por y creímos ti. en Dios para Sácalo eliminar de el él cáncer ahora. y liberarlo y En el nombre sanarlo. de Jesús, Él amén. volvió, obtuvo el diagnóstico médico. Un diagnóstico decía que tenía cáncer. El otro diagnóstico decía que ya no había rastro de eso. Dios lo hizo. Desde la Dios. preparatoria. ¿Puedes imaginar lo que pasará en las preparatorias cuando broten ese tipo de movimientos del Espíritu de Dios? Y, sigue en la preparatoria, mes de historia negra, y la sinagoga local dice, queremos un coro de voces negras. Y dime qué pasó. Es una historia Ellos graciosa. no sabían lo que iban a recibir, créeme. Es una historia muy graciosa porque Sid se me enseñó toda mi vida a honrar y respetar a las personas judías, ya que son el pueblo de Dios. Y en mi corazón y mi mente pensé que ella estaba en la misma página con nosotros en cuanto a Jesús. El Espera, Mesías. ¿cuántos judíos conocías en ese entonces? Ninguno. En ese tiempo. Ni uno. ¿Y creías que todos los judíos creían en Jesús? Automáticamente. Por supuesto. En mi mente tengo a la señora Breaker y mi amiga Lavette y pusimos al coro entero a ayunar. Los pusimos a orar. Son personas de Dios. Debemos ser santos. Debemos tener todo listo. Si bendices al pueblo de Dios, Dios bendecirá a quien bendiga a Israel. Dios no te bendecirá si no bendices a Israel. Y es mejor que vayamos ahí con el Espíritu Santo, con todo preparado. Y oramos y ayunamos, y oramos y ayunamos, y llegamos a la sinagoga. Sid, dejé salir todo. Prediqué la cruz, prediqué la sangre, prediqué al Espíritu Santo y fuego, hablando lenguas, y somos de la vieja escuela pentecostal, y temblábamos y gritábamos, y entrábamos en la sinagoga judía, y pensaba que era lo que querían, que era lo que conocían, lo que son. Hicimos un llamado al altar, hice un llamado de salvación. Dije, necesitan ser salvados. Necesitan llenarse con el ¡En la Espíritu sinagoga! Santo. Y verás, cada uno de ellos vino al altar. Cada uno de ellos. Sí. Voy a decirte algo. Yo oro para que Eddie James nunca sea sofisticado. Siga yendo a sinagogas y quiero que todos vayan a una sinagoga como Eddie hizo. Pero, ¿saben qué? Cuando era joven, Eddie tuvo tal amor por Dios. Es como la canción, como el ciervo brama por las aguas. Voy a decirte que una vez que pruebes el amor, gracias, una vez Jesús. que pruebes la bondad, una vez que pruebes la paz del Dios vivo, no hay nada que se le acerque. Dime las circunstancias de esa canción cuando la estabas tocando. Canté la canción y... Jesús. Tuve un encuentro con Dios que sacudió mi vida. Estaba tocando y al cantar y tocar, el Espíritu Santo vino sobre mí de forma tan profunda. No pude continuar la canción, solo me caí de la silla. Estaba sentado en mi piano y estaba bajo el poder del Espíritu Santo, llorando a cántaros. Puedo recordar el momento de ese encuentro. No tengo palabras para explicar lo asombroso que fue ese momento en la presencia de Dios y era como la canción en realidad. Ayudó a articular el gemido de mi corazón porque no quería a nadie más que a él. Irías al piano ahora mismo porque quiero que cante como el ciervo brama. Ese brama, esa es una palabra muy descriptiva. Te digo que tu espíritu, el verdadero tú, tiene tanta sed Sí. por el Dios vivo como el ciervo brama. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee.
desire and I long to worship you. Oh, you alone are my strength and my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire and I long to worship you. You're my friend, and you are my brother, even though you are the King of Kings, and I love you more. Ya volvemos a Es Sobrenatural. Muchos televidentes han dado testimonio de milagros, señales y maravillas, y también de sanaciones como resultado de ver Es Sobrenatural. Mientras veía tu programa, recibí sanidad de un tic en el ojo que había tenido por más de 6 meses. Lo que hacía muy difícil que leyera, y debo agregar, era muy molesto. Sin embargo, alabo a Jesús porque soy sana. Estaba viendo tu programa sobre un hombre que había muerto en un accidente de auto y fue resucitado. Dijiste que había sanidad de parte de Dios. Oré contigo para que mi hijo discapacitado de 32 años pudiera ser sanado de esa horrible psoriasis. Su psoriasis sanó. ¿Dónde estaban las terribles manchas rojas? Su piel se ve como la de un bebé. Estoy muy agradecida con Dios por su misericordia y agradezco haber estado viendo tu programa ese día. Si tú has sido tocado de alguna forma viendo Es Sobrenatural, compártenos tu testimonio en www.esobrenatural.com. Estamos de regreso a su programa Es Sobrenatural. Verás, Eddie, cuando cantabas esa canción como el siervo, ¿qué pasaba en realidad dentro de ti? Dime, si puedes. Él en realidad es el anhelo de mi corazón. Estos encuentros son reales. Las personas no saben esto, Eddie, pero tú solo, por 8 horas al día, estudia la palabra adorando. ¿Esto es lo que sucede cuando solo es una audiencia de uno con Dios? Sí, y es lo que hace esto. A veces difícil de hacer en público, porque esto es lo que me pasa cuando estoy solo con Dios. Y es en realidad íntimo, en especial. Verás, Él te lleva a ese lugar secreto con Él. Bueno, pero puedes tenerlo en una expresión corporal, pero es muy poderoso cuando son tú y Dios y he sido tocado en ese espacio. Y cuando hago esto, revivo ese momento, estoy lleno de su bondad ahora. Es como un río de aguas vivas emanando en mi alma y animo a todos los que ven esto a tener lo que siento ahora en tu hogar, donde estés, en tu auto. Él te visitará y será así de real. Cuando Él viene, hace la diferencia. Cuando Él se presenta, es en realidad sobrenatural. Es en realidad poderoso. Y cuando digo que yo te anhelo y cuando digo yo te deseo, no solo son palabras vacías en círculos carismáticos pentecostales. Es el clamor de mi alma. ¿Hay alguien aquí que pueda decir que es el clamor de su alma? Es el clamor de mi alma.
No quiero simple religiosidad y cosas falsas. Quiero lo que es real. Quiero lo que Y es real. sabes que no solo es Eddie el que quiere lo que es real. Yo quiero lo que es real. Sí. Tú quieres lo que es real. Tú quieres lo que es real. Te digo, quieres lo que es real. ¿No estás cansado de los juegos? Sí. ¿No quieres saber de qué se trata la vida? Esta es la vida eterna. Que lo conozcan. Que lo conozcan, sí. Esta es la Sí. vida eterna. Y puedes conocerlo. Y no hay otro nombre dado a los hombres en que podamos ser salvados. Más que el nombre de Jesús. Sí. Eddie, ponte aquí. Solo tú, Dios y el piano. Y ministra a Dios ahora. ¿Harías eso? Sí, señor. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Lord, we need rain. Let it rain. We are longing for your presence. We are longing to see your face. Nothing else will do. No one else will do. We want you. We want you, Jesus. Our hearts are longing for you, Jesus. Pour out your spirit, God. Let your presence come, Lord. For where the Spirit of the Lord is, there is freedom, there is liberty, there is power. Where your presence is, there is joy. Where your Spirit is, we need your presence, Jesus. We are hungry for you. We are hungry for you, Lord. We are hungry for you. We are longing for you. Hear the cry of the people. God, we want you more than life itself. We're tired of religious games. We're tired of plastic things. We want more. We want more of you, Jesus. Open the floodgates of heaven. Llama gratis ahora en los Estados Unidos, Canadá o Puerto Rico al número que está en pantalla para recibir el libro ungido de Sid Roth, Sanidad Sobrenatural, por una donación de $15. Fuera de Estados Unidos son $10 adicionales para gastos de envío. Pide la oferta número 1346. Fuera de estas áreas, entra a www.essobrenatural.com/1346. Durante 35 años, Sid Roth, un judío creyente en Jesús el Mesías, ha estado investigando milagros de sanidad para la radio, televisión y publicaciones. Y él ha recopilado 10 de los milagros de sanidad más excepcionales y médicamente confirmados que jamás se hayan incluido en un mismo libro. Por medio de este libro ungido, tu fe aumentará al leer estos poderosos testimonios. La unción de sanidad en cada historia salpicará de la página al tú permitir que Dios te inunde con su gloria y poder sobrenatural. Aprenderás cómo tener acceso a la sanidad para ti mismo y para otros, y mucho más. No pierdas esta oportunidad de recibir el libro ungido de Sid Roth, Sanidad Sobrenatural, por una donación de $15. Fuera de Estados Unidos son $10 adicionales para gastos de envío.
pide la oferta número 1346. En Estados Unidos, Canadá o Puerto Rico, llama gratis al número que está en pantalla o entra a www.essobrenatural.com/1346. Fuera de estas áreas, entra a www.essobrenatural.com/1346. Hazlo hoy mismo.